Anak Wiaksana. Wah, kata kepegang ah, tuan kandeleng. Oh, tangian matemakan angkara yang tuan ada simpuan. Iya, lungguh kaneksa akasa cakra mangkara. Oh, cakur yang nomor wenten di Kerdaya. Oh, temahan ongkara gending werta yang betul. Yang mengal dadi madan ongkara. Dua Winur Siti. Uri pangkanyanira. Rakuryan jagal mangsa yang tuan. Wénten Palungguh Gusti Patih. Mabawané mapesé sugra titiang jagal mangsa. Nah. Siap, wong wija moye melemah tulis. Wipayan dirja tuah ing saga. Iya lila lila kelawan siran celaka adila. Titiang sampun siraku. Ya. Yo, cai ngelén-ngelén. Yo, dalam, dalam, dalam. Sampun, sampun, titiang. Hei, sapa mejeng sirang jagal mangsa? Hei, sapa medal dane? Jagal mangsa. Iya, simang, simang ri keramanira. Anek sor ning Kori Agung. Di Kori Agung ini kenapa? Lah, kok gitu? Lah, man. Wong kadiang punapu menawa katon ri tekap. Aduh. Prabawan sirang jagal mangsa. Patut, patut prabawa. Kadiang punapu katon ri tekap. Ye, bengong, jangan kuat kawibawan Palungguh Gusti Patih. Iya, tiang nun kita. Ngetun prabawan sirang jagal mangsa riwus tumiba ya kabar wonten sami. Ya, ring dinya punika rerehane tiang, ring. Iya, ningani kamet agene ya kabar wonten ing Sabda Betara. Wah, maring Sabda Betara Waluya kadi maring Sang Déwaning punika ring Yamaloka. Waluya kadi Sang Hyang Yama. Kadi Sabda Betara Sang Hyang Yama. Udan tanah. Oh, kadi angin awas. Sarwa kadi idup. Nah, udan tanah. Angin tuh. Waluya kadi Sang Hyang Antaboga. Nah. Sabda Betara Anantaboga. Sang Anggalaksa mawasita yata wénten Sabda Betara. Patut punika sané ngraksa saananing sané wénten ring jagat Sabda Betara. Sabda Loka kang kanyang. Iya, nana titiang kuwatana Sabda Loka. Ya. Palungguh Gusti Patih sakadi Sang Hyang Indra. Déwan Perang. Yot luwir nian Indra kacun di teka. Sayuwakti. Apa yata matangian mangkana? Apa juga mangka dimitanya? Wania kita kumatur kayu mangkana. Apa ngranang kibani matur ari-ari atukan Ida, Waluya Sang Hyang Indra sané ngasuh orang para déwa. Ring wénten titiang ngeto minakadi wénten Palungguh Gusti Patih. Amok titiang. Mawibawa, prabawa, abinawa. Sangkaning bawa, pribawa. Inggih. Oh, tangian angamet dadi di kanang pewayangan sira Sang Hyang. Nika mawinan mapawayang kadi Ida Sang Indra. Ya. Loh, sigero, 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 watangian. Inggih, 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 tiang ngiring, tiang ngiring. Nah, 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 bangun, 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 bangun. Ngiring, keluar, keluar, keluar. Wah, sirang jagal bangsa. Masa dua doh, masa dua doh. Iya, iya, semawa. Ora semawa, ora semawa. Ih. Iya, komo, komo mati. Kita cekel pada. Kakang Muang, Kakang Muang. Iya, iya, kulen. Buang, buang. Silakan kumaka ruang kéné pribadi. Inuri tuas nalan gati ulun kai mangké. Tembé i ulun anyiné itu bersama. Inggih. Wédané. Apa adané? Ingat, raga udah telu. Udah sing raga aja. Lama kanis negeri sopogil kai mangké. Pangrauh ada tekon ambil ke kolam pengabdian. Mapan kano ya doraka tang tegenu pitu. Ada nih keratur ci. Matur, matur. Mapan kano sanyane. Hyang Siwa. Ida Palana Nabi. Empu Baradah Janadele. Pinaka yayah kenan sira Hyang Empu Siwa kan. Aduh. Anuta yaya teki sirang jagal mangsa. Inggih. Lama kanis negeri semujuk ya kemarin gua ganda. Nah, ring gua ganda amis punika genah sané katuju. Iya melih patin nira sirang Nyi Sumamang. Iya. Nggih, ada madan Nyi Sumamang. Mangkene. Iya, boya tumakum nimitan yang makan. Mawi sekali punika. Mapan dusta ya tukang paripolah. Wah, dusta nyenane madan pelaksana. Waniya amanung Sutanira Empu Siwa Gandung amanung wang rari tanpa dosa. Memaling. Oke, ini dong, Siwa Gandung. Hah? Nasi lah beli. Nika makawinan. Iya, tuh, maku dimitanya. Mapan agung iya tukang dosani. Beli, ini paling kecil. Wenang pusira katiwakaken tanda. Dana pati anu dana nelé. Sing ana lén, ana mana dana pati. Hukuman mati. Bos keliwat saja pelih iya wé. Aduh. Mapan ayo kaya sirang jagal mangsa. Sapunapi? Kawenangan atau tidak batas mungkin pelih iya musuh. Nah, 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 nah. Yén nu batas nyidang katuang kal satuang. Kal satuang. Nanging. Sapunapi? Ayo ripolah sira I Sumamang. Nah. Nadan sida. Ana timbang bilih-bilih memehan dana pati kawenangan. Matiang pokoknya mesti ada. Oh. Lama kandhe lama tahu ya mati. Saja nasi ngelablet. Oh, kagak pinaka wisman silang wisma. Terus. Nah. Nanging ayu kita nunani varian. Kecil sapa piano? Mapan kalau tak karuro karo kawisayan silang wisma. Piak kiwa, piak tengen, marga anu sarta tata. Yén satwa pejalané énggal neked di pucuk kuwi. Apa jane kok, apa jane tas? yata mara wénten. Iya, kan punan beringin di tengah jalané. Yén dadi sawiréh ia Nggih. Mék-mékan suba magian, ulian ajerih ngedun prabawan sirang jagal. Jejak. Ngapa ada madan prabawan itu? Usah. Samangkana ri kekanan sirang jagal maksa. Iya. Iya. Yé, sumamang, kuwi. Yé, sumamang. Uling di begitu manis. Bisa mengkata. Menawa mata takut. Jejak. Prabu kita wos mau lugu. Mirip Ibu Nawang. Karena satru karuna karena perang. Né ada musuh aéng teka mai. Yaya Tony mikir tanuru kepada. Ah, mati pokoknya. Aku yang kemenangan makan. Mapan wos anda yaya dikit silang raga di hadapan. Mapan pilih-pilih wos janji padu raga selegiang sila sila bunga. Ya iya, teko pinaka sanu tegap. Amare jaya, amun bakal mastakan. Matiang, matiang, bawang ini. Ayo. Ayo, jauh nih. Jauh betul. Sapi. Ya. Ai, ai. Hei. Hei. Betul. Pusaka yata mara wénten lemah. Ya, pusaka mana lemah tulis. Iya, aku panugrahan sila biasa. Iya, iya, deki pinaka srana duka. Ya, pinaka srana apa nika? Oh, tanding tulis lawan serang suara. Mugi-mugi sida sidanipun. Wantah punika sané kapian mugi prasida. Saya, ya iya, deki jagal mangsa ya keburu. Ya. Aja. Gusti Patih, Gusti Patih. Sakit enggak? Hah? Sakit enggak? Kenapa? Nuwun kesna. Saksi, saksi. Nista dama. Aduh, ini keramik. Patih. Apan sira buta kaparan pada. Mangkin enak pada kaparengakena. Pangwetang waksi-waksi mapendikanang jagat mriki. Makanya aparat. Menawi kita menajah. Enak mangke otak mawon kanan kawisayan. Dah sira-sira kita lu mawon kanan enak. Sang Hyang Pusaka. Waringin Sungsang. Nah, aku ini buat aku. Butuh ketemu kamu. Oh, ini mau kemarin, kemarin pasar aku. Buat kami melantung masuk juga. Mengurangi suara manuk kelahiran. Maka datang mas, sampai mas. Nembah aku dening setekik uang Sumedang makabehan. Manuk rupa pemaring kayangan. Wantani kayangan masih minugraha. Mengurangi suara aswa beteko. Mata kuitek tan ana wani asmara. Kapan aku sampun mangaweh sananing purba pucang. Manungsa awak sairangku. Betari Durga keturunan. Walungu maring Siwa Barang. Ya. Mangkin kakadian parang, kakadian parang. Wah! Iya, mataku kali kali. Mangkin Aluh kita mangkin. Kapan sira sumawang raja. Ampun lehaken menurut kanang kegelaran. Sang Hyang Buddha, Sang Hyang Titah, Sang Hyang Panca Kusi, Sang Hyang Panca Maha Buddha, Maha Buddha, Maha Buddha. Astu Dasa Maha Buddha. Waduh, wong ngrangsuk menurut kanang saluran. Om Astaka Waku Satu. Om Gelung Aku Luwir Kadi Candi Aku Tetrogeni. Oh, semaya dening naga taksaka, kapingalin dening naga Basuki. Yan sampun mangkene, sayapa menawa wani angaton sira. Aji gringsing wayang Sang Hyang Pasupati kianaken. Oh, Wajra Nalika. Rupanya. Sarwa satru wirasada, Om Panama Swaha. Sarwa roga moksa. Sakananing gering pisaca buta, marwa dadi kanangan. Pada sirna, pada moksa. Pada sami sira pada dadi kanang. Sahananing sangkring pisaca buta bangun. Pada moksa, pada sirna manut kanang jagat. Oh, oh, cakra, wastra, naya, tika, warnaya. Utara, yata, desaka, Wisnu, Dewaya. Wisnu Yadnya. Wisnu Catur Muka Geni Yadnya. Sarwa satru winasana. Om Padmanabha Swaha. Sahanane ring sat-sat marada. Maya petaka marada di kanan jagat. Pada singgah. Sakananing ring saca buta malapetaka marwénten kanangyangan. Pada sida yatra. Opan mula lupus panglarakan kasuci laksana. Pamretis rupané kadang jagat. Mugi-mugi Betara kabéh asung nugraha marwénten kanang swadésa kéné. Malarapan antuk pangilén-ilén. Ida Betara napakang pertiwi. Mugi-mugi sirna sakananing malapetaka marwénten kanang. Kang Sinaji. Mapan sampun liwes mula panglaraken anikanan. Alila-lila manut kanan jati. Mangkin biprayan. Amradista anikanan. Mapan aku cukup mabawakan. Ananu wadih kelawan. Ananu wadih. Manut kanan kuat. Oh, geni pertiwi. Waduh, baru dari kanan. Lepakan watis kuat. Geni pura salu kok baru dari kanan, Pak. Geni lah baru dari kanan. Geni aku aluh baru dari kanan kuat. Geni kemar aluh baru dari kanan sesat kuat. Geni wisésa aluh baru dari kanan telapak tanganku. Geni wisésa aluh baru dari kanan sadéréng awakku kabéh. Mapan aku mabawakan. Bawakanku geni. Anggo baraban. Anana wong wani. Maring sira yang wani. Ya! Harus suara yang kedengaran. Sahanan gering. Saja buta muang baik. Pada tanpa sumanying marudut tanang jagat ini. Apa nak bawa kaki ini? Teka gesang gering, teka lebur, teka lebur, teka lebur. Yonana Giri Patih. Manyumbar wonten kanang daksina. Ring Betara Brahma yata kinarya. Sahananing ring sasat Brahma. Waduh, tanpa sumanjing baru dikatakan. Awak sarat. Pada tanpa sumanjing perjalanan jagat iki. Mapan aku bawa wakat ini. Teka gesangkai, teka lebur, teka lebur, teka lebur, teka lebur. Ya. Awak saya. Pada tanpa sumanjing marudan kanang sore sekini. Mapan aku bawa kata. Kalau sangkreng teka lebur, teka lebur, teka lebur. Wah, ya. Yonana Giri Patih marudan kanang parang. Betara Wisnu yata kinarya. Sahananing ring pisaca buta muang tupai. Pada tan kuasa manjing marwa dari kanang jagat iki. Mapan aku mabawa kata ini. Pada sangkreng teka lebur, teka lebur, teka lebur. Yonana Giri Patih. Manjing marwa dari kanang sore desa Patih. Betara jagat yata kinarya. Sahananing pisaca buta upai. Pada tan kuasa manjing marudan kanang sore sekini. Pada tan kuasa manjing marudan kanang. Awak saya, mapan aku mabawa kata ini. Kalau sampai teka lebur, teka lebur, teka lebur. Ya. Yonana Giri Patih marudan kanang. Ring Betara Akasa yata kinarya. Sahananing ring pisaca buta muang upai. Pada tan kuasa manjing marudan kanang, pada tan kuasa manjing marudan kanang. Swadesa. Mapan aku mabawa kata ini. Kau sampai teka lebur, teka lebur, teka lebur, teka lebur. Ada pepareng, angak si baru di kanan ya. Isi, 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 ayo.